Við erum heitir á grillinu og svalir í ísnum. Snæland. Miðaprent framleiðir alla stærðir og gerðir límmiða á vöruna þína. Miðaprent.is Sæl og verið velkominn á fyrstu umferð Íslandsmótsins í motocross. Við ætlum að fylgjast með Íslandsmótinu hér í sumar á Rúf eins og við höfum gert síðastliðin ár og hefjum leikinn í Mosfellsbæ. Reyndar átti þessi umferð að fara fram á Selfossi en þar sem að það hefur ringt töluvert mikið fyrir austan fjall þá brautin þar bara á floti og það þurfti að færa keppnina hingað með nokkra daga fyrirvara. En strákarnir hérna í Mosfó hafa verið duglegir lagt nótt og dag við að laga brautina og koma henni í toppstand og hún lítur bara mjög vel út í dag. Það eru 70 keppendur skráðir og mér sýnir stemningin bara að vera góð. Já, það bara fínasta stemning hérna í Mosfellsbænum og fjöldi áhorfenda mætt á svæðið. Og þetta lítur bara vel út fyrir daginn og við skulum aðeins heyri fólki hvað það segir um daginn. Jæja, hvað leynið trykkar í gangi hérna? Finnur það á lyktinni, það hérna, Mr. Hot. Vá, ert þú svona svakalega hot? Já, það náður þessu, ég alveg skelfilega hot. Og þetta eitthvað svona sem gamli menn gera fyrir mót? Ég nú að prófa að gera þetta í fyrsta sinn svona fyrir hít, ég vil fyrir eitt hít, fæ armpump og setja þetta svo og ætla ég að prófa að setja á undan og sjá hvað það hefur ykkur áhrif. Held ég vera að koma mér innan, það er svo svakalega lykt að þessu. Þetta dásalegt. Hérna strjúkta eins og búra það svo í auga að þér. Bína, hvað er að frétta úr sjoppinni? Hérna, bara ótrúlega gott. Þetta fyrst keppur og svo aðgræður í sjoppinni? Já, maður verður að sinna félagsstarfinu líka, sko. Maður verður að halda áfram. Og hvað er í bóði? Hérna, það samlokur og kaffi og súkkulaði og gos og gleði frá mér. Já, þú ert ekki með í dag, hvað er í gangi? Ég er aðeins, lamaður. Þetta hvað sem að þarf að aftra þér? Nei, en franski rennlás sem að búin gat ekki fest með stýri lengur. Þannig þú ert ekki með á Íslandsmótinu í ár? Nei, ég tek inn bara þegar ég fer að jafna mig, þá hoppa maður inn, vonandi á Akureyri. Þannig þú ert út, tær fyrstu kennar? Já, það svo leys. Þannig að þar fór tíundi Íslandsmeistar á titilinn? Já, þú meinar, það satt, já, fór fyrir lítið. Já, tekur þú bara næsta ári? Tökum þú næsta ári. Hvað er þetta? Hallgrím Breiða. Hvernig virkar þetta dót? Þetta virkar ágætlega fyrir utan að prentarinn bleklaus og eitthvað svona sko. Annars gengur þetta bara þokkalega. Þannig að þetta allt tölvuvætt og flott. Já, svona eins og gengur gerist bara. Þetta verður svolítið erutt öðruvísi. Já, þetta ekki handtalið sem sagt. Nei, ekki lengur. Já, það ekki eftir inn að bíða og við skellum okkur beint í kvennaflokkinn. Þær eru öflugar stelpurnar og sjáum hver tekur startið hérna. Þetta fyrri umferðin sem við erum að fylgjast með. Mér sýnist að vera Karen Arnardóttir og Björk Erlings er þarna önnur. Anita í þriðja sætinu, Björk á bláa hjólinu. Sjáum að Karen er fyrst hérna og Anita er önnur. Og hérna kemur Gyða á rauða hjólinu. Hún er Íslandsmeistari. Hún er í fjórða sæti eins og er. Er nú farin að Íta aðeins á Anitu hérna. Stelpurnar eru öflugar og þeim er alltaf að fjölga. Hvað að gerast hérna? Já, Anita að fara hérna fram á móður sinni sem Theodóru. Tafði hann hann aðeins og við það sýnist mér hún vera að ná framburni hérna. Gyða Döggar, hún er á hjól nummer 1. Jó, er hún ekki komin að ná henni hérna. Anita fer hérna innri línuna. Gyða er ytri, það oft lengri leið. Já, Anita heldur, nei, hún hægir hérna rosalega á sér hérna á pallinum og Gyða nýtir sér það og komin þá upp í annarsætið. Spurning hvað langt í Karen, já það nú ekki mjög langt í Karen. Karen hérna á græna hjólinu, 132.
Þetta er orðið hörku bara áttum fyrsta sætið. Hún er farin að pressa töluvert á Karen. Sjáum hvernig gengur þess að voru að berjast líka í fyrra. Karen hefur líka landað Íslandsmeistaratitli. Hún er að keyra sæmilega hérna. En hvað er að gerast hérna? Já, Gyða Dögg er að skjóta strámúrinni. Það er spurning hvað hún gerir hér. Karen heldur pressurinn á henni. Þær eru búin að stinga aðra keppni síðismund. Ja, við erum farnar að hringa hérna bara. Gyða Dögg heldur þessu. Já, með kannski hálfa sekund í fórskot. Já, hún er bara að auka fórskot í hérna. Þannig að hún er komið ágætis fórskot. Er að keyra vel. Já, hún er að halda Karen fyrir aftan sig og mér sýnist hún bara að vera að landa þessu. Já, hún kemur hérna fyrst í mark og Karen önnur. En Karen tók seinni umferðina og er þá sigurvegari dagsins. Við heyrum í henni. Já, þetta hafðist. Seinna mótið var töluvert skárra heldur en fyrra mótið. En maður þurfti samt að klára. Þú lést Gyðu taka fram úr þér hérna í fyrra mótinu. Varstu búin á því eða hvað var málið? Já, þreytan var... var alveg að sýna sig þarna í fyrra mótinu. Ekki búin að æfa mikið, þannig að það er úthaldið sem held ég klára þetta. En þú hafði nú í seinna, þú náði góðu starti og strax bara af? Já, það sem hjálpaði mér örgulega mjög mikið er að ég náði góðu starti í báðum mótum og hélt því bara, þannig að það skilaði sér. Já, Karen er í fyrsta sæti með jafnmörg stig og Gyða Dögg sem er í öðru sæti. Anita Hugs dóttir tekur þriðja, svo kemur Sara Lind, Sóley Sara í fimmta, Guðfinna Gróa er sjötta, Björk Erlings í sjöunda, svo kemur Ásta Petra, Theodor og Helga Daniels í tíunda. Nú þá skellum okkur bara beint í 85 flokkinn. Þetta er oft mjög skemmtilegu flokkur. Þessi strákar eru ekki hræddir við neitt og við erum að kíkja hérna á seinni umferðina. Það er Máni Pétursson sem er nei. Það er Eiður Orri. Víði Tristan eru þarna fyrst, nei hann dettur, hann Eiður og Víði Tristan keyrir á hann og Máni nýtir sér það. Og þeir eru fastir þarna saman, þetta er eitthvað tómt brast, nei, Víði Tristan kemst ekki á staða því hann er fastur með dekki inn í gjörðinni á honum. En það er þá Máni sem er fyrstur og Axel Orri og Sindri Blær eru þarna eftir honum. Og Eiður hérna, hann er kominn á staðan, hann er lang síðastur. Hann tók fyrru umferðina með miklum stæl, en það er nú erfitt fyrir hann að ná þeim hér. Máni er fyrstur. En komum við ágætis fórskot. Sindri Blær er annar og Axel Orði er þriði. Nei, hvað, Máni drepur hérna á hjólinu. Sindri er þá kominn í fyrsta sæti síns mér og Axel Orði er annar. Nei, Axel Orri fyrir upp í fyrsta sætið, 258, Sindri er númer 821 og sjáum þetta hérna. En Máni er nú ekki langt á eftir, hann er komið hjól í gang, hann er rétt á eftir þeim hérna. Axel Orri fyrstur, Sindri er annar og Máni er þá þriðji. Þetta er hörkukeppni og ekki gleyma Eiði og Víði Tristan sem eru þarna ekki stað fyrir aftan. Þeir eru helítlir og ég er alveg sem að þeir eru að keyra sig eitthvað upp og sjá hvað gerist hér. Máni er komin upp í annarsæti, já. Og hérna er Eiður, hann er langt á þetta, ég veit hann ekki séðast núna. En það er hörku bara áttu fyrsta sætið. Leðilegt fyrir Eiða detta hann í byrjun því hann átti fyrir umferðina. Sjáum hérna Axel, Máni. Þeir eru múin að stinga hérna svolítið af. Og Máni fer hérna aðra línu, reynir að skera hérna innan á hann. Er hérna hlið við hlið? Jú, er hann ekki að taka fram úr hann? Jú. Eru Máni Pétursson kominn í fyrsta setið. Axel dottinn í annað og spurning hver er núna þriðji. Sjáum þetta kannski hérna. Máni kominn smá fórskot. Jú, heyrðu, það er Víði Tristan. Hér hann er kominn. Hann er búinn að gera sig upp í þriðarsætið. Við höfum nú oft séð að hann gera ótrúlega hluti. Hann er flottur hérna á fleygiferð. Já, hann er farinn að pressa þá. Máni, Axel,
Víðir. Víðir hérna bleiku hjóli í órangrænum galla, hvað það kallar þetta? Hann farinn að hann já heyrðu hvað að gera hérna? Það borin bara aftur fyrsta seti líka. Máni á undan, hann kemur inn á. Nei, ajaj, hann missti grip og klúraði þessu. Þetta gæti bara já, það svo hélt. Þá nýtir við Tristan sér þetta. Er hann ekki að bara ná honum? Nei. Flott hjá Axel, hann heldur þessu. Víðir tekur ytri línuna, Axel lokar á hann en nær ekki alveg að loka á hann og hann tekur fram úr honum. Komin upp í annað sæti, það spurning hvort hann hafi tíma til að ná og gera baráttu við fyrsta sæti. Sjá, það eru tveir hringir eftir og hann kominn alveg í afturbrettið á Mána. Á hann séns hérna, tveir hringir eftir, tíminn líður, nei, Máni á undan honum. Heldur hann fyrir aftan sig. Það eru aðeins bíl í Axel. Hérna tók að fram úr á þennan, hann í Tristan hennins áttur. Á síðasta hring. Er þetta séns, þetta er stressandi. Þú síðist Máni. Nei, hérna, munnaði litlu með. Hann leiðilegt að klúru sem svona á síðasta hring. Það eru tvær beigir eftir. Sjáum þetta. Nei, það eru aðeins meira eftir, en það er mjög lítið eftir. Víðir Tristan hefur ekki langa tíma ef hann ætlar að ná þessu. Hérna er síðasta beigjan fyrir hérna lokapallinn. Máni, jú, hann heldur þessu, hann fer ekki að klúðra þessu hérna og hann tekur hérna seinni umferðina og þar með daginn. Flottur. Og flottur árangur. Þetta var flottur sigur hjá þér í dag. Þetta var hörkukeppni. Já, Víðir var mjög góður. Hann náði mér fyrir drap á hjólinu og hann var að kera mjög vel. Hvernig gekk þér í fyrramótunum? Varst ekki aðeins meira ströggli þá? Jú, en það var í þriðji og ég var í smá reisi við hann Axel. En það var bara sama, ég ætlaði ekki hreyfunum fram úr. En þið eru nú ansi margir jafnir í þessu flokk, er þetta ekki hörku spennandi í sumar? Jú, mjög spennandi. Það var líka mjög gaman að reisa svona og já. En hvað, þú ætlar að vinna þetta bara ekki? Jú, alltaf að stefna þar. Alltaf á titilinn, ægi. Jú, Máni Freyr stefnir á titilinn og hefur sigur hér dag einu stigi meira en Víðir Tristan sem er í öðru sæti. Eiður Orri náði þriðja sætinu, Axel Orri er fjórði, Sindri Blæri fimmti, svo kemur Alexander Adam, Fannar Freyr, Eiður Orri og Anita Eik. Nú, þá förum við bara beint í Úlingaflokkin og MX2, þeir keyra saman. Þeir eru tveir flokkar en keyra saman. Og það er Einar Sigurðsson sem er fyrstur hérna út úr startinu á Kawasaki grænu hjóli. Sýnist Ingi Björn, allavega er hann kominn upp í annarsæti. Já, skellir sér upp í annarsæti núna. Elmar Darri er þriðji. Og það reynir að loka á Yngva, en Yngvi tekur þetta hérna, heldur þessu. Yngvi, hann náttúrulega dóminerað í Íslandsmótið í fyrra. Það sem að vann bæði Open og MS2, hann er að keppa hérna í báðum flokkum núna. Og hann smellir sér bara upp í fyrsta seti fram úr Einari. Mýrðist nú ekki að vera erfitt hjá honum. En þetta enda er hann fyrirverandi atvinnumaður, skulum við segja, keppti í 2-3 ár úti. En var heima í fyrra átt og þátt í Íslandsmótinu og hann er kominn hérna í fyrsta sætið. Reyndar henn að stíga upp úr meiðslum, hann sleit crossband í haust og var verið að laga það. En hann er verið snáð engu gleymt. Fyrstur og Einar hérna á eftir honum. Elmar Darri. Og hann sínst Heimir vera hérna í fjórðarsætinu, já. Og Heimir er bara að pressa á hann. Heimir Sigurðsson, 618. Smámistökkarna hjá honum. En Elmar heldur þessu. Sjáum þetta hérna, það er bara á milli þeirra tveggja. Elmar er hérna undan á Appisnugulahjólinu, KTM. Og Heimir er hér, nei Heimir fer út af. Vá, það var bara heppin þarna. Má sjá, þarna missa hann allavega tvo fram á sér. Kemst nú á stað, já, virðist þér í lagi með hann, heldur áfram.
Já, Yngvi er hérna, hann er með ágætis forustu á Einar, já, þetta er nú ekki svo mikið. Spurning hvort að Einar ná að stríðanum eitthvað. Yngvi hafi töluverið að yfirbera Íslandsmótinu í fyrra. Og hérna sjáum við Óliver Örn Sverrisson. Hann er búinn að vera að keyra fínt. Er hérna, já, hann er kominn upp í fjórðarsæti. Það sem að Heimir dattar náðan og er farinn að pressa hérna og Elmar Darra, allavega nálgast hann. Já, smá bil í hann. Ég sýnist að hann vera samt að keyra hraðar. Já, nálgast hann hægt og bítandi, spurning hvort það getur náð honum. Þetta er bara áttan í þriðarsætið. Óliver er að keyra vel og mjög flottur í fyrra. Já, Elmar Darri, hann er heldur þessu. Hann er núna í 250 flokknum. Hérna sjáum við aftur á móti Víði Tristan sem við sáum á hann. Hann er líka að keppa hérna. Hann er keppur í úlingaflokk. Og Heimir, hann er aftur farinn að stríða honum þá, sýnist mér. Hann komur á stað eftir hann datt hann á hausinn á hann. Fer fram úr honum. Reyndar eru þeir í sikkornum flokknum. MX2 og úlingaflokknum. En Víði Tristan er að keyra flott. Það er erfitt að keyra fjögur mótó eins og hann gerir og Yngvi gerir þetta líka. Sjáum, er hann ekki komið bara með ágætis forustu hérna? Jó, hvað er langt í næsta mann? Það er svona langt. Jó, já, Einar. Einar þannig að spýti lóðuna þar ná honum. Það er ekki mikið eftir. Sjáum, Yngvi kemur hérna aftur. Og ég held að sé að klára þetta. Já, já, hann klára þetta nokkuð örugglega. Skulum heyra í strákunum. Hvernig gekk í dag í þessum flokkum sem varst í? Já, gekk vel í úlinga en aðeins það bara í 85. Ég lendi í seinna mótinu að detta og hjólin okkar eðið sem voru fast saman hann. Og já, við vorum bara lengi að standa upp. Mánu orðin hraður og já, þetta ekki séans. Nei, en ekki erfitt að taka þátt í svona tveim flokkum? Já, ég búin að bara æfa mikið og bara með gott þól. Þannig að þú ætlar að gera þetta í allt sumar? Já, ég ætla að reyna. Jæja, hvað segirðu? Bara verið að chilla? Já, aðeins að jafna mig maður. Tók svo á. Mér sýnist nú bara að stjórna þessu eins og vildir? Já, reyndar núna seinna mótaðunni, það var þetta mun auðveldra. En samt ekki, hann hélt alltaf í mig og hann gaf samt fór aftur hann að sömu línan sem ég tók fram úr honum í fyrra mótaðunni sem ég bjóst ekki við, sko. Þannig, ég þakka hann fyrir það. Þú varst ykkur vesinni þarna fyrir fyrramóta eða eitthvað, snýta þér eitthvað? Ég er búinn að vera veikur núna eitt og dag og þú ætlaði bara búinn að vera að kvifa þér, ætlaði að snýta mér og þá byrjaði bara blóð og fekk blóðna sér og beint bara 20 sekundum fyrir start. Þannig að ég var í smá basli hana en það er einhvern veginn að reddaðist. Það þurfti að þurrka mér nokkru sinnum hana til mótaðurinn. Ok, svo að fara aftur og eftir ekki? Heri, jú, ég ætla að taka stóra flokki líka, en já, ég vona ekki að klára það. ekki búin að hjóla í 8 mánu og já, ég búin að fara að tvisa núna og veikur, en það sem engin áskurinn. Já, alveg að vinda. Já, hérna sjáðu úlingaflokkinn, Víði Tristan Víðisson er fyrstur, Óliver Glikk er annar, Arnar Eli Benjamínsson þriðji, Sindri Steinn fjórði og Sebastian Georg er síðasta sæti, hann breytir reyndar á hjólinu. En Ingi Björn tekur báðurum fyrir í MS Steinflokknum, Einar Sigurðsson er annar, Óliver Örn Sverrisson þriðji, Elmar Darri fjórði, Heimir Sigurðs er fimmti, svo kemur Jón Kristján Jakobsson og Einar Snorri. Eru þá er það stóri flokkurinn MX Open. Það erum hérna borð hjá Sölva, sjáum GoPro-ið hjá Sölva, þetta er skemmtileg sjónarhorn. Hann er nú ekki góðu starti, hann missir næst í alla fram á sér og mér sýnist Ingi Björn vera fyrstur, hann er eftir Einari og hvað, það er Mikki og Jón K. Jakobsson er þannig annar. Aron Berger hérna í bleikagallanum, hann er þriðji, Mikael B. David er fjórði og Einar er fimmti við hliðin á Sölva. Sjáu þið hvað, hafa menn fá mikið grjót og steina framan í sig. Fólk átta sig ekki á því hvað þetta gengur mikið á. En það er Yngvi Björn sem er fyrstur. Við það er Hlynur Örn sem er annar á sjálfsögðu. Og Aron Berg, þriðji og svo kemur Einar. Gaman að sjá þessa stráka hana. Yngvi er strax komið við fórskot. Kíkjum aftur á GoPro-ið. Mikael B. David er hérna á undan Sölva og
Hann er ekki að ná hann hérna. Jú, þetta er skemmtilegt sjónarhorn yfir pallinn. Sölvi tekur ytri beiguna, að það reyna að smella sig fram úr honum og hæ, já. Hæ, ja. Hann veit að honum hann að grilla, leit við hann að Mikael. Og hvað er að gera að skemmta? Er Aron Berg að missa þriðarsætið? Einar fer hérna vinstra megin. Aron hefur innri beiguna. Nær hann að halda honum. Já, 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 hann er ekkert að gefa til. Smá mistökarna. Svo eru bara í botn upp brekkuna og pallurinn og svo beigjan undir brúna. Já, já. Hann gefur ekkert eftir, Aron flottur. Sjáum hérna, Yngvi fyrstur. Komum allt og mikið forskot til að þetta sé spennandi, jæja. Hlynur Örn, hérna, annar. Og er Einar að smella sér í þriðarsætið, sjáum hérna, já, inn á Aron Berg og kominn í þriðarsætið. Hvernig er staðan þá? Yngvi náttúrulega bara stungin af sínum sem er. Er Hlynur ekki ennþá annar? Jú, jú. Hlynur er hérna á hjóli, hvað er þetta, 13? Einar er á 671, græna hjólinu og Einar fer lengri leiðina og samt nær hann fram úr honum. Hlynur nær ekki halda honum. Hlynur er þá dottinn í þriðarsætið, Einar er komin upp í annað og Yngvi Björn er einhvers staðan að svolítið á undan. Við kíkjum aftur á GoPro-ið. Það er Sölvi er að ná, hann er að ná honum Hlyn. Inn á hann hérna, þetta er hörkuspennandi upp brekkuna. Allt í botni, þeir eru báður á jama hérna. Og Hlynur er á undan honum, nei, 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 hann misti þarna grip og hann hlýtur að hafa frá á hausinn. Þannig að Sölvi er honum þriðji og þá er að baráttan fjórðarsætið. Aron Berg heldur því en Mikael David er farin að pressa á hann. Mikael á hjóli númer 23. Aron er 994 á appísnökkuleg hjólinu, KTM og Mikael B. David er á Kawasaki. Og það er hörku bara átta hérna og getur hvað er að gerast. Heiðar Örn Sverrisson, heyrðu hann smelti sér fram að þeim báðum. Já, hann er bara að gera einhver mistök af Mikael. Þannig að Heiðar er fjórði, svo kom maður hérna, já og Mikael hefur dottið, klúraði einhver allavega yfir hóli, nei og dettur hérna aftur og fær annan ona á sig og sé ekki betur en þessi Oddur Jarl sem er nú reynda tengdasonur hans. Já, já, þetta verður tekið fyrir næsta fjölskyldubóði. Og æjæ, hérna hefur Oliver dottið og virðist vera úr leik og Hlynur hérna með einhverja tóma vitleysu, það er allt að gerast, menn að klúra hlutin fram og tilbaka, en Mikael er kominn á fætur og er þá farinn að berjast við Aron Berg. En við sáum nú Aron, hann lætur nú ekki, hleypur ekki fram á sér. Og það er bara áttan upp brekkuna, þetta virðist vera kaflinn til að taka fram úr. Hérna rétt fyrir endamerki síðasta beigjan og þeir koma hérna saman upp, síðasta pallinn og nei, vá! Þeir lenda, ég sá ekki betur en þeir snertust þarna. Þeir lentu örglaði saman og Mikael hann nær fram úr honum. Aron, nú, hvað, hann er bara hættur að eitthvað, já, eitthvað slappur í meitt sér í hendi, hann hafi ekki bara fengið stýrið hjá Mikael í sig. En þessi maður, hann gefur ekkit eftir, hann er bara stunginn af og ætla bara að klára þetta hérna, sýnist mér, já. Eða ekki, jú, kemur langfyrstur í mark og klárar þetta með stæl. Þetta var spennandi og skemmtileg gefni. Og þá er að bara beint í seinni umferðina, það er ekki eftir neina að bíða. Sjáum hérna, henni startið í seinni umferðinni, sjáum frá nýju sjónarhorni. Og hver er fyrstur? Yngvi Björn kemur bara prjónandi hérna út úr startinu. Er fyrstur í innri beiguna, ekki Mikael B. David er fyrstur, Yngvi, Aron Berg. Sjáum hérna, Aron Berg kemur og, nei. Hann fór fram fyrir sig hann á pallinum. Jú, hann liggur hérna. Þá er Mikael B. David fyrstur og Sölvi er öðru sæti. Æja, hann er nú mun betra starti en áðan. Og Mikael hérna alveg með holuskoti eins og við kallum það. Hann er fyrstur, Sölvi. Sýnist Heiðar vera í þriðja sæti. Já. Yngvi Björn er fjórði. Og svo kemur Oddur og Mikael B. Nei og Einar. Þetta er Mikael B. David er fyrstur á sjálfsögðu. Flott starti á honum, nær hann að halda þessu. Yngvi Björn er komin upp í þriðarsætið. Ég er svona án og von á því að hann
takið fram með báðum með að við aksturinn á þann en við skulum sjá með brautinni orðin rennandi blaut. Það kom alveg helli rigning hérna í smá tíma og þetta er svona aðeins svo mikið vökun en þetta virðist nú ekki há þeim. En þetta eikur skítin á gleraugunum að það erfið að sjá út og þetta er gripið minna á sömu stöðum. En þetta er orðið þriggja manna barátta hérna fyrsta sætið. Mikael fyrstur, Sölver annar og það er Ingi Björn sem er í þriðja sæti. Ingi vitt ykkur hérna innri. Þetta er erfitt. Þarna er komið tölvöð drulla í brautina. Og Sölvi smetlir sér fram á Mikael. Það var spurning hvort hann á að halda Ingva. Svo koma hérna hver aftur öðrum. Heiðar er fjórði. Hann er á hjóli 41 og hvað gerir hérna Ingvi? Krossar hann og mjög auðvelt. Mikael mistið hann að grip. Það fór bara Ingu í ytri línun og smelti sér fram úr honum. Sjáum hérna, hann reif svona týró fyrir að kalla það glera honum. Þannig að það er svona lítil filma þannig að þegar komið drulla á það getur rifið á og þá ferðu alveg nýja sjón eða semst hrein gleru. Og hann er rétt á eftir Sölva. Sölvi er hann týra vel. Sölvi, hann tók ekki þátti með einni kemni fyrra. Jú, Ingu, hann bara leikur sérna fram úr honum. Tekur létt af upp og horfir á hann. Og Sölvi reynir. Nei. Yngvi er óhraður, hann er svolítið ekki lengt á eftir hann og gaman að sjá hann ná fram úr hann matur. Það er smú geta Sölvi tók þátt bara í einni keppni í fyrra en hann var Íslandsmeistari árið á undan. Þannig að hann kann þetta. Það er gaman að sjá hann kominn aftur. Þá förum við aðeins aftar, það er aftur Mikael B. David í þriðarsætinu. Einar er í fjórðarsætinu, Einar náði frekar lélegu starti. Tekur hérna miklu lengri stökk á pallinum, er með innri línuna, nær hann að halda þessu, nei, Mikael er hraður út í beginni. Þeir halda áfram hérna, niður endamærsbrekkuna, Mikael tekur innri, þá er Einar í ytri, þannig að lendir í drullunni. Nei, það skiptir hann engu máli, smellir sér inn fyrir hann og er komin í þriðarsæti. Mikael þá í fjórðarsæti. Hann var nú þriði í Íslandsmótinu í fyrra og var að standa sig gríðarlega vel og sjáði hann ekkert svo langt í fyrsta sætið og Yngvi er bara Sölvi varlega fann að nálgast Yngvi aftur sínsmjör. Kannski var Yngvi bara eitthvað að kvíla sig. Já, aðeins ekstbilið sýnist nú, hefur svona tilfinninguna að Yngvi gefi nú bara í þegar hann þarf. Alla vera hann, já, hann er búinn að auka forskotið bara aftur upp í 3-4 sekundur og ég sé ekki betur en að Einar sé að nálgast Sölva. Einar var annar í fyrirumferðinni. Ef þetta myndi enda svona þá er Sölvi öðru sæti. Það er seinni umferðin sem gildir, semst betri árangur. Þeir eru farin að hringa hérna Aron Berg. Hann hefur eitthvað meitt sig þarna á hann. Og hann náttúrulega flaug á hausinn í startinu og bara stein hissa hann sé með. Er þið nei, hvað gerist hérna? Það er eitthvað bílað hjá Sölva. Horfir hennar niður á hjólið. Nei, býttu, hvað var, það var eitthvað að. Það er eitthvað gerst, ég veit það ekki. En svo verðist nú allt í lagi núna. Það er spurning hvort að, já. Heyrðu, það er ekkert að hjólu. Hann er bara farin að nálgast Einar hinn aftur. Þetta fór hann nú frekar létt fram úr honum þegar hann stoppaði hana að kíkja niður. Heyrðu, þetta getur spennandi bara það. En Yngvi er komið töluvert forskot, þannig að það er svolítið langt í hann. Sjáum hérna upp brekkuna. Og Sölvi, er hann nálgast hann? Er hann að koma fram úr? Já, er komað hlið hérna upp brekkuna. Er skemmt að sér greinlega vel. Bentu hann að korna annan í stökkinu. Sölvi minnri, Einar hraðari út úr ytri beginni. Nei, nær honum ekki. Jú. Er hann komið fram úr aftur, hann þarf að velja ytri, kom svo hratt niður brekkuna og hún er lengri eins og við sjáum. Sölvi heldur þessu, þetta er hörku keppni hérna. Sölvi þá komin í annars eitt Einar í þriðji, Yngvar ennþá fyrstur. Við sjáum nú lítið til hans eins og er. Og hver er þá í þriðja, Mikael í fjórðarsætinu, nei ekki lengur. Æ, þetta er ekki hans dagur hinn í dag. Og Heiðar, hann er þá kominn upp í fjórðarsætið. Flottur akstur í honum, hann er nú verið að taka þátt í öldungaflokknum. Hann hefur greinlega ákveðið að vera með í hópinn. Sjáum hérna Yngva, kannski að sjá hvort hann sé kominn með
örugt forskot, hann allavega er ekkert engin annar í myndi svo er. Sjáum hvað langt í næsta mann. Hann er, nei, Sölvi á hliðina. Þá lítur Einar að vera komið fram úr honum, já, Einar er komið fram úr honum, komið þægilegt forskot í annarsætið. Sölvi þriðji, já, og Heiðar, hann er farin að gera tilkall til þriðasætisins. Á að sé eins í Sölva, það er gaman að sjá það eins og ég sagði. Heiðar hefur verið að keppa í 40 plusflokknum, en hann er greinlega ekki döður öllum að þeim. Nei, hann er farin bara að pressa á Sölva. Sér hérna þriðasæti í hillingum. Spurning gott að Sölvi ná að halda þessu, gott að eitthvað gerst þegar hann datt hann á liðina. Yngu er allavega öruggur, sýnist mér í fyrsta sæti, þarf bara að klára hérna. Og já, er komandi brúna á síðasta hring, kemur fyrstur í mark. Þannig að hann er búinn að taka allar umferðina hérna í dag. Og Einar er þá í öðru sætinu. Og það er spurning gott að Sölvi ná að halda Heiðari fyrir aftan sig, það var hann svolítið nálað þólum. Sjá, Einar er bara hamingjusöm með þetta, prjónarinn niður brekkuna. Og það er mesta spennan, jú, Sölvi greinlega gefið í og haldið Heiðari fyrir aftan sig. Herra, þetta var bara mjög fínt. Fór alveg fram úr væntingum, þannig að þetta var bara mjög gott ánægð með daginn. Þriðji, eftir hvað árshlé, er það ekki svona viðsættalegt? Það er mjög gott, ég kefti reyndar í boldanni í fyrra eitthvað. Sprikk líka, en ég hefði aðeins skári núna. Þetta var bara gaman. Ætlar að taka þátt í öllu Íslandsmótinu? Nei, ég býst nú ekki við því. Bara sjá aðeins til hvernig það fer. Hvort að ég keppi okkar með, kannski ég teki eina keppni viðbótað eitthvað. Þannig þú ert ekki að eldast við titilinn? Nei, ég held að þessi titill er nú bara komin höfn hjá Ingvar, sko, þannig að ég held að maður þurfi ekki að reyna. Það er nú þrjár keppnir eftir, þannig að ekkert í höfn, það getur ýmislegt gert. Jú, en ef allt endara vel hjá honum, þá ætti hann að taka þetta, möttur réttu. Það var gaman að sjá því samt í fleiri keppnum, því að þetta gefur þess aðeins meiri keppni. Þannig að ég skora á því og Ingvar að skora á því hérna aðan. Já, ok. Já, við sjáum til. Hvernig gekk? Herðu, þetta gekk bara mjög vel. Bara gekk allt upp og datt ekkert og hefði reyndir að vilja stríða Ingvar eitthvað, en það kemur vonandi seinna. Þú náði nú eitthvað að stríða honum í dag? Já, ég náði hérna haldi í hann í MX2M. Þá náði ég að halda pinni í hann og náði startinu og hvað, það var bara gaman. En svo var þetta bara annars setni, eða svo varst að berjast Sölva líka þannig setna mótið hann í Open? Já, ég hérna, við Sölvi tókum setna mótið og tókum við smá barðu hann. Hann átti aldrei séns. Nei, þetta hvað, varst ekki bara að hoppa á hjóli líka í vikunni sem varst að faðir? Jú, ég bara nýkomið á hjól, fekk þetta bara í síðustu viku. Og það er svona, maður ennþá að venjast þessu, þetta er ótrúlega gott. Og þú ætlar alltaf áfram í klára sumarið og reyna að stríða Ingvar eitthvað meira? Já, það er markmið sumarsins að það er að stríða Ingvar. Það er reyna að gera það. Ekki markmið að vinna frekar? Jú, stríða honum og vinna hann. Það er mjög gaman sem svipin honum það. Herri, já, þetta kom mun betur út heldur í bjóstið og ég var ekkert svo bjart sín að koma inn í kennina, ekkert búin að hjóla síðan ég fór í crossbandsaðger fyrir hvað, 8 mánum og þarna fór þetta einu sinni í vikunni og svo veittist ég í gær, þannig ég er búin að vera mjög slappur og samt svona, þetta hafðist, en var erfitt. Já, en þú fékkst nú samt voða litla keppni, það var kannski 2-3 fyrstu hringina og svo náðurðu að kontrola þetta bara ekki? Jú, þetta var svona frekar þægilegt. Þetta, ég náði bara svona smá að sprengja með fyrstu 2-3 hringina, ná smá forskot og þá gæti ég farið svona bara í svona rólegan en samt hraðan gír, þannig ég var ekki eða miklu orku. Og ég náði svona fínu billi náttúrulega og fínt að fylgjast með þeim hann að Sölva og Einari að berjast í seinna mótaunni. Það var fínt, það var gaman að horfa það. Já, Ingu skemmtu sér vel og hann tekur daginn með 50 stig í fyrsta sæti. Einar Sigurðsson er í öðru sæti, Sölvi Borgar tekur þriðja. Svo kemur Heiðar Örn fjórði, Mikael Benjamín er 50, Viggo Smári 70, Otto Jarl er 70, svo kemur Hlynur, Aron og Oliver. En þetta var þræl skemmtileg keppni og lofar mjög góðu fyrir Íslandsmótið. En það verða 4 keppnir í ár og svo næsta er á Selfossi, þar sem að þessi átturinn er að vera. En þetta var þræl gaman og það verður gaman að sjá hvernig þetta fyrir næstu keppni. Ég þakka bara fyrir mig í dag og við sjáumst bara hress á Selfossi. Gefa okkur gott að!
Við erum heitir á grillinu og svalir í ísnum. Snæland. Miðaprent framleiðir alla stærðir og gerðir límmiða á vöruna þína. Miðaprent.is